Bato, pick. Ay, Isa ka. ako magtanggal, ako magtanggal. Trial yun, trial. Hindi. Oh, sige, sige. Hindi nanalo ka lang eh. Ako magtanggal. Nanalo ka lang eh. One, 1, 2, 3, go. bato, pick. All one. Isa. Kaya nga. Ako na lang mag-build. 1, 2, 3, ganun na lang. Hindi, ikaw naman Sige, sabi sige, mo. sige. 1, 2, 3. Ewan ko kung nasasayahan si Florence. 2, 1. Bato, Wag pick. ganun. Ay. Game? Ano siya? 3, 1. Tay, baran. Sige. Kabag kamay sa week dyan. 1, 2, 3. Parang nababasa ka ni Lizel. 1, 2, 3. Alam, for one na. Bumawi ka sa matalo. Hindi, rotation naman kayo. Mauuna lang naman. Bato, pick. Ako tumaas. Iba. Next na. Next na, double deck. Ito is ano? Best of 10. Best of 10 kasi iba to eh. Iba to. Hindi, 5 na lang. Wala. naman, 10. Wala 10. Game, game. Dapat. 1, 2, 3. Ala. 10 to 10. Didikit nyo kasi parang nakikita nila. 1, 0. Didikit nyo. Ready? 1, 2, 3, go. Ala ka, 1, 2, 3, go. Ay, 2, 1. Yes. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 3, 1. Mata sa mata. Mata sa mata. Mabibil ko nang siya sa taas. 1, 2, 3, go. Nahihilig yung kamay. Ilan ang score ko? 1. Score 1. Ano yung itong double deck? 1, 2, 3, go. Bakit parang Nahihilig yung kamay niya eh. yung kamay Wala na kayo. Masyadong makon pag masyadong 1, 2, 3, go. 5, 1. Lakas eh. Bumabawi. 1, 2, 3, go. Papel. 1, 2, 3, go. Nakikita niya ate. Hindi Joke lang, again. Parang pinagbigyan ka na. 1, 2, 3, go. 2, 6. Wow, malapit. Ulit. 1, 2, 3, go. 3, 6. Ala, laka. Late game. Dito sarap. 1. Ikaw naman, dali. Bayan. Dito na kasi oh. Dito ka na pero hindi ka nang hirapan yun. Hindi na siya makita sa video. Ayan, okay lang. Hindi baba Baba mo. 1, 2, 3, go. Hala ka. 4, 6. Lakad. 1. Sa bali katawan ni Lizel. 1, 2, 3, go. Hala ka. Alaka! Uy, walang samahan ng loob ko ah. Wala. Wala. 1, 2, 3, go. Hala ka. Alaka! Ay, gagi. Apat na lang. Baba mo. Bato. Kasi 1, 2, 3. Bato, pick. May swerte si Florence sa bato, pick. 6, 7. Makasalida kami. Yan. Okay. 2, 3, go. Bato, pick. Alakang. 7, 7. Kalma lang ni Lizel. Bato, pick. Lamang isa. 8, 7. Bato. pick. Ay, sorry. Ay, sorry po. 9, 7. Last one. Oh my God. Bato, pick. Bato, pick. Sige, Ruben mo. Ilan score? Ilan score? 8, 8, 9. 9. Ulit. Bato. Pick.
Kakabahan ako kay Florence. Bato. Last mo na, Tizel. Nice one. Diba? Bato. Pick. All nine. Akala niyo hindi Yung niya last yung last. Last race to 10 to, wala tong ganyan. Wala tong ganyan. Akala niyo hindi niyo pagpalitan eh. Nag-put resort ka. Last na to. Ang lagi nakabadyo dito. Bato. Pick. Ay, wala. Oh, walang ganyan yun ah. Walang ganyan. Bato. Bato.